con la profesora Julia. Mami, voy a la casa de Daisy. Ese era mío, mamita. No, voy a la casa de Caroline, ya para cualquier cosa. Sí. Mira, Daisy. Mamá, tengo un paseo. Uy, todos están... Mami, ¿de qué están hablando? Me llamaron para ir a la capilla. Mami, voy a ¡Ay, ese era! Van a extrañar eso, dice lo que le dicen a la mamá. ¿Qué pasa, ya? la de Tania. ¿Cómo se iba a ir? ¿Qué te pasa? Ubícate. Voy a jugar gol un rato, pues. No, eso no, pues. Eso es lo que inventan a la mamá para que les deje salir. La Karen es experta de eso ya. Mamá, voy a la casa de Melissa. No, la Daniela gana, Daniela. Daniela es maestra. Maestra. La máster. Son como las 7 que 8. No, te mira. ¿Qué nos vamos? Dice que es celular. Creo que sí, creo que ya están... Se acaba nuestro juego. Las chicas. A ver, está bien, ¿no? Nos quedamos hasta las 3. Ah, ¿ustedes quieren irse? Sí. Por ustedes. Daisy, ¿qué eso? Daisy, ¿qué eso? Lo has apagado. No, para... A ver.